Di Iglesia Montaña, bon dia. Felis sabat na kada un di boso. Anto mi ke mira man di tur esnan ku ta kontentu awe meinta. Amen, amen. Ok, nos ta ban kuminsá ku nos. Nos ta bai kanta dos kantika. E promé kantika ku nos ta bai kanta ta kantika tres sinku nuebe. Kantika 359 ta bisa, Tende e bos di Hesus bisa, Ken lo tra, òf ken lo bai tra awe? Kantika 359. Nos tur konosé, ta? Tende bos di Hesus bisa, Ken lo bai trawe? Kampo blanku nan ta warda pa nos bai i koseche. Duru mes Hesus ta yama, E lo rekompensa bo. Ken lo responde bisando, Si, Señor, ami lo bai. Si laman a bon por cruza i na e pagano bai, bo por bai na bo bisiña i yuda nan den tur cos. Si bon tin e don di papia, meskos ku e angelnan, konta nan di amor di Kristu, kon el a muri pa tur. Si bon por para na warda na muraya di Sion, Mustra nan kamin di shelu, ei si tin un pas pa tur. Ku bo ofrenda i yudansa, tambe bo por yuda nan. Bo por ser meskos ku Aron, sostene Moises su man. Mientras hendenan ta muri i Hesus ta yama bo, ai no responde i bisa, Nan no tin mester Señor. Ma bo bai ku goso i traha i porta bo na trabou. Respondele si bisando, Si, Señor, ami lo bai. Amen. Den e momentonan aki mi ke invita bo lanta para. Nos ta banda un video. Ku e video aki nos ta bai kanta e kantika ku ta bisa Mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. Mi ta pone. Dis wak e volume. Seria esaki, seria esun aki. Seria. Bai. Ken ta bai? Bisa ku miedu. Ken ta bai? Ami lo bai. Ok, nos ta ban be. Nos tur kantando. Nos ta yama pa sigui Hesus, pa prediká, pa siña i pa lucha. Unde guia mi, mi ta bai, toka mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai. Mi ta bai unde guia mi, mi ta bai unda e ke, ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unde guia mi, mi ta. Señor, ata mi aki, ami ta bai. Nos a bisa, Paso mi wowo a mira e Rei, lo mi bisa na e mundu pa alab'é. Tur nashon na mundu henter, kaminda e manda mi, mi ta bai. Nos tur huntu. Paso mi wowo a mira e Rei, lo mi bisa na e mundu pa alab'é. Na tur nashon i na mundu henter, si kaminda e manda mi, mi ta bai, mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke, ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke, oh Señor ata mi aki a mi ta bai, mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai, ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai, oh Señor ata mi aki. Bo nos ta kabele? Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Ken ta bai? Ken ta bai? Amen. Gloria na Dios. Bon dia rumannan. Felis Sabat. Mi ta contento di por mira rumannan awe mi intra riba un dushi Sabat na iglesia. Caminda nos lo bay parti e palabra di Dios den e bario di Montaña aki pa nan tambe conoce di e Cristo cu nos conoce aki cu ta un Dios maraviyoso. Honor rumannan. Bon bini, bon bini, danki di por bini pa yuda nos Departamento Hubenil y Departamento di Publicacion pa nos por bay parti e Evangelio den nos bario. Kristen tabata un mucha muhe, e tin binti aña sin bay iglesia, e tabata bay iglesia Adventista, pero binti aña e no tabata bay mas. Anto a yega un dado momento den su bida Ke tabatin hopi stress, hopi preokupashon, bida no tabata bai dushi manera ora e tabata den iglesia. Pero nos por imaginá ku binti aña despues e tabata mucha. Anto e tabata kòrda un kos e tabata keda kòrda riba e lèsnan di sabat skol. E tabata keda kòrda ku e anto tabatin un Maestro ku tabata yama Rose. Anto kada bes e ta keda kòrda, Ata, e lèsnan tabata asina dushi, tabatin un par di e lèsnan e no tabata ni lubidá nan. Anto, Christo tabata sinti falta di e kos aki. Un dia el a disidí ku e ta bai bishitá iglesia atrobe djis pa e bai den lès di Sabbath School. Despues di binti aña. Ora el a bai despues di binti aña, el a keda sorprendé, tur sorpresá, di mira e mesun maestra di binti aña pasá aki ta duna lès ketu bai. Anto, e tabata asina kontentu i felis, el a yega serka su maestra Rose, kont'é ku binti aña pasá mi tabata den maestra su klas, mi ta kòrda tur e lèsnan. Ken ta gusta e lèsnan di Sabat Skol? Nan ta bendishoná, ò no, rumannan? Anto Kristen a keda, e kos ei a keda biba den dje. Anto Kristen su, despues el a sigui bai iglesia, anto el a disidí ku e ta boutisá. Anto mi ke djis para ketu na Echonan dos, 41 i dos, ku ta bisa, Esnan ku aseptá su palabra a laga nan boutisá nan, di manera ku e dia ei mas o ménos 3000 hende a join grupo di disipel. Tur e kreyentenan tabata fiel na siñansa di e apòstelnan i na e bida den nan komunidat, i fielmente nan tabata kibra pan i hasi orashon. Anto e bida di Christian aki, òf Cristo su historia, ta rekòrdá nos riba e poder ku Sabat Skol tin ku nos lèsnan tambe tin. Ku no ta importá kon leu e hende por bai, For di iglesia, pero si un simia wòrdu plantá manera e simia a wòrdu plantá den kurason di Kristen, di mas ke kon leu e bai, nan ta keda kòrda. Pues awe meinta rumannan nos ta bai sali. Nos ta bai, nos ta bai planta un par di simia ku e bukinan. Anto nos no mester pèrdè speransa, nos no mester pensa, ai no, e hendenan aki no ta bai lesa buki, e no ta gusta lesa. Nos ta hasi nos parti, anto Spiritu Santu ta hasi sobrá. Pero nos mester tin e fe i e konfiansa ku ora nos bai ku siguransa ku ora nos bai parti e bukinan aki, e simia aki por wòrdu plantá den kada un di e personanan aki ku risibí e Palabra di Dios awe mainta. Pues, rumannan, mi ke enkurashá nos kada un miéntras tantu ku bo ta parti e buki, ku nos ta bai hasi e parti di impakto tambe, hasi orashon den bo kurason pa e Spiritu Santu por habri e personanan aki su kurason pa nan tambe por yega na konosé e Kristu ku nos ta bai kompartí kuné. Bon, na e momentonan aki nos ta pasa pa un parti di Global Youth Day pa nos tin un idea mas o menos di kiko e ta trata, di kiko ta bai, pasobra awe tambe ta Dia Mundial di Global Youth Day, kaminda rònt mundu ta bai parti e hóbennan anto ta bai hasi un impakto pa ku e parti di evangelismo tambe. Nos ta bai skucha na Lider Jill ke ora ei. Dia rumannan Felis Sabat. Mi ta kuminsá ku e parti kaminda Departamento Hubenil ta partí den kuater sekshon. E ta partí den kuater pida. Ante e kuater pidanan aki ta disipulado, evangelismo, liderazgo i servisio. E parti di disipulado ta e proseso pa medio di kua nos ta siña di sigui Hesus, hañando konosementu, desaroyando Abilidatnan, manteniendo un aktitut positivo pa ku bida. Anto e parti di evangelismo ta kompartí e eksperensia personal ku kompartí e eksperensia personal ku Hesus invitando otronan pa pa aseptá su oferta di pas, goso i speransa. Nos tin e parti di liderazgo, ku ta e disiplina ku ta konfirmá un influensia spesial den un grupo hubenil, guiando esaki na e metanan na e metanan i permanesé tambe den servisio na Dios i komunidat. Nos tin e parti di servisio e ora ei ku ta krea e oportunidatnan pa reflehá Kristu den komunidat, referiendo e ministerio di bondat na esnan den nesesidat. Pues awe meinta miéntras ku nos ta bay sali, mi ta kere nos ta bay para ketu mas tantu riba e parti di servisio i evangelismo. Awe nos ta bay repartí e bukinan i e awa di lamunchi. E dia di Global Youth Day esaki ta un sabat ku hubentut atventista rònt mundu ta keda retá pa nos ta e sermon den komunidat. E aña aki e ta bisa Komunion den Akshon. Anto e ta reta e ora ei tur e hóbennan eigenlijk pa nos sali ke men di bo ta bai haña rònt mundu. Mas o menos, sí, mas o menos no, rònt mundu bo ta bai haña tur iglesia adventista su hóbennan bezig riba kaya. Dus niun hende no por bisa ku nan no a mira nan. Pasobra ta rònt mundu esei ta sosodé. Pues nos ta sali akinan na montaña, pero esnan di iglesia di Fuik ta sali na Fuik, esnan ku ta na iglesia di Tera Kòrá ta sali na Tera Kòrá. Dus rònt mundu i na rònt Kòrsou esaki ta sosodé. E oportunidat di impakto aki ta krea e momentu pa reflehá Kristu den komunidat, referiendo e ministerio di bondat na esnan den nesesidat, tambe esnan ku tin mester di e Palabra di Dios. Pues miéntras nos ta bai sali awe, rumannan, laga nos kòrda riba e partinan aki i ku nos pone Dios nos dilanti asina ku e dia aki por ta eksitoso. Momentonan aki nos ta ban pasa pa e parti di diesmo i ofrenda. Nos ta pidi e diakononan ku nan por a pasa i rekohé diesmo i ofrenda. Mi rumannan, na e momentunan aki, laga nos baha nos kabes di manera ku nos por bai den un palabra di orashon. Nos ta resa, Señor nos bon Dios, Tata di amor, awe mehinta nos ta dilanti di bo trono di grasia. Tata, awe mehinta nos ta pone bo dilanti e diesmo i ofrenda ku a wòrdu rekohé. Abo bendishoná esaki, Señor, i permití ku e por wòrdu usá pa e obra ku abo tin destiná p'e. Tambe, Señor, awe meinta abo sa ku nos tin nos dilanti pa bai parti buki. Tata, permití ku awe meinta bo Spiritu Santu bai nos dilanti, habri portanan, habri kurason di tal manera, Señor, ku Unda ku nos yega, ya nan tabata sintá ta spera riba nos, Señor. Tata, nos sa ku si abo bai nos dilanti, tur kos lo obra pa bon. Tata, nos sa ku si abo bai nos dilanti, nos viktoria ta ganá den Kristu Hesus. Ta p'esei, Señor, komo bo yunan awe meinta, nos ke gradisí bo pa loke ku bo ta bai hasi. Nos ke gradisí bo p'e manera bendishoná ku nos lo ta pa nos Rumannan, efonan, amigunan, konosínan den montaña aki, Señor. Permití ku e impakto ku nos hasi awe, Señor, por mustra hende na Kristu Hesus. Ta ku nos durante dia djawe, nos ta pidi i nos ta gradisí Bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Na e momentonan aki promé ku nos sali, nos debe pasa pa un parti di anunsio ku nos tin. Nos ta kuminsá ku anunsio di Ministerio Hubenil. Nos ke kòrda ku awe djasabra lo nos no tin klup di Padvinder ni Aventurero. Pero mañan ku Dios ke si nos lo tin esaki i nos lo bai tin inspekshon di uniform di gala kaminda nos ta pidi kada un mucha ku ta partisipá na nos kamper mester bisti nan uniform di gala pa nos por kontrolá esaki. Departamento Hubenil lo bai tin un siman di orashon hubenil i pa esaki nos lo bai wak un video kòrtiku. Hey hoben, bo a tende caba di e siman hubenil di oracion na Iglesia di Montaña, dia 22, 25 y 28? Nos ta warda bo cu un bishita shetor di anochi na Iglesia di Montaña, paso nos ta Comunion den Accion. Esaki ta nos siman di oracion hubenil cu lo bay ta mañan cu djoske e ta cuminsa. Hey hoben. Anto nos no ke ta nos so, nos ke pa Nos kada un komo rumannan bin sostené nos komo hóben i no bin bo so, bin ku un hóben tambe huntu ku bo pa nos papia di e parti di komunion den akshon, kon hóbennan tambe por ta den akshon kompartiendo e Palabra di Dios. Esaki lo bai ta mañan ku Dios ke, nos ta kuminsá djarason i djasabra nos ta finalisá dia 28 ken mañan e lo ta e tres dianan ku tin servisio. Nos ta kuminsá kuarto pasá di shete anto nos ta kaba nuebe ora. Dus nos ta wara kada un. Di nos rumannan pa bo apoyá nos hóbennan tambe den nan siman di orashon hubenil. Tambe nos rekòrd'é e pa Club di Liderazgo Hubenil ku djamars, dia 24, nos lo sigui ku esaki na Iglesia di Montaña, kuarto pasá di shete di anochi pa kuarto pasá di nuebe. Nos ke kòrda tambe tur e muchanan ku ta bai Kamper Nashonal ku lo ta den aprel, shete pa 12 di aprel, nos lo bai tin un kampamentu nashonal ku ta intitulá Para Firme, kual e muchanan lo bai pone atenshon na e personahe Moises. Kaminda henter e kamper aki nan lo bai studia e bida di Moises, kaminda nan lo Kon nan por mira Moises tambe komo un ehèmpel? Dus nos ta apoyá tur nos muchanan ku ta ta bai partisipá pa mayornan tambe apoyá e hóbennan den esaki. Dia 28 di mart aki ku ta djasabra otro siman atardi nos lo bai tin un programa di hubentut ku ta intitulá E 28 Kreensianan. Kaminda nos lo e para ketu riba kuater di tur e 28 kreensianan, anto nos ke invitá kada un di nos rumannan pa bin atardi sinkor akinan na Iglesia di Montaña pa e parti di 28 kreensia. Kaminda nos lo bai tin pasa riba kuater di e kreensianan aki, anto nos lo tin e orador Hermana Shirley Libiey ku lo bai papia tambe di e kuater kreensianan ku a wòrdu skohé. Tambe nos ke bisa ku despues di e aktividat aki, nos tabatin un aktividat di pintamentu ku fèrf etsetera ku kanvas, dor ku a sobra asina tantu fèrf ku material, nos a disidí e ora ei ku despues di e aktividat di hubentut aki nos lo bai riba vèlt, tur persona ku tin gana di partisipá, bo ta bin ku bo famia, bin ku bo mesa, bin ku bo stul. Bin ku un kanvas, nos lo tin fèrf aki na nan pa bo por pinta abo ku bo famia. Si bo ke bo ta bin ku algun kos di kome pa huntu riba vèlt nos lo tin un parti despues di e aktividat aki, despues di e hubentut aki, kaminda huntu nos lo bai pinta riba kanvas. Dus nos kòrda tur rumannan pa bin ku bo kanvas, bin ku bo mesa ku bo stul komo famia anto huntu nos bai hasi e aktividat aki. Ministerio Infantil ta bai tin klas pa mucha i adolesente di prediká. Bon, esaki ta pa e muchanan di Ministerio Infantil. Esakinan lo ta 28 di mart, 4 di aprel, 6 di yüni, 8 di ougùstùs i 28 di ougùstùs na SDI 4 pa 5 or. Dus tur nos muchanan patras ku tin gana di bira predikador, ku tin gana di kompartí e palabra di Dios por bai e klas aki. Nos ta bai wak na un video. Nos ta bai wak na un video promé ku mi anunsiá e gran konsierto aki. Ey, ki ta pasando aki? Ami no ta comprende, ta soña mi ta soñando of e cosa ki ta bida real? Paso imposibel. No tin nada, te un hende trae nan ta. Ami tampoco no sa, no ta ami ta supos tin concierto di gospel? Amo kere mi ta laat ana ora mi koe flyer. Ban wak, ban wak. E concierto gospel presenta pa hobennan Adventista ta tuma lugar 21 di maart 2026 aki na Wilhelminaplein 6 ora en punto. Bin ku bo stoel. Ah, dus awe ta. Nos ta un siman muchu trempan. M'a comprende. Nos ta muchu contento. Nos ta muchu excited. Kiko tin excited? Kiko? E youthful Como ta lansa? E hobennan adventista ku ta kanta youth. Ah, porque mi e coro di hobennan Sí. di Youthful Voices. Youthful Voices. Ah, e e un coma corda kiko? Bo stoel. Ah, mi Bo bin ku bo stoel. Mi no bin ku mi stoel, bo ta mira ei. Ei ta Dios. No bo sinta bou. Eh, eh. Pero no, deseo rei otro siman 21, seis or. En punto, pasobra nos ta lat. Anto kòrda bin ku stul. Bon, bon, bon. Awel, bon. Chela ka mi kòrda. Bo ta mira ei? Ei, mi tambe yu. Mi ta invitá do tres hende pasobra mira ki otro siman. Bon. Ki dia ta 21 di mart? Awe. Bon. Awe tardi. Na Wilhelminaplein lo bai tin un konsierto di tur nos hobennan adventista, nos lo bai kanta. Manera nan ta anunsiá, bo tin ku bin ku bo stul pa bo por sinta disfrutá asina aki di alabansanan kaminda den e komunidat eifonan. Nos lo bai alabá, adorá nos Dios. Mientras tantu e turistanan ta pasa, nan ta skucha kon nos tambe ta alabá i glorifiká nos Dios su santu nòmber. Pero promé ku esaki, nos lo parti buki awor meinta aki, pero atardi, E departamento di publicacion di asociacion a invita tur iglesia pa bay parti buki den Punda cu otro banda. Esnan di pabao ta parti den otro banda y nos di area pariba ta parti buki e sobra bukinan na den Punda. Bo, nos tur tin cu reuni cuator na Waaigat. Bo ta reuni cuator na Waaigat. Bo ta prepara mesora pa e concierto, ke men bin cu tur cos. Nos ta parti buki e ora ey. Kada distrikto ta haña un área pa parti buki den Punda. Ora nos kabi parti buki den Punda kuator, parti, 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 nos ta kaba na Wilhelminaplein seis or pa bo por sinta ku bo stul disfrutá di e konsierto. Pues rumannan awe tardi kuator nos bai parti buki den Punda, despues bo ta sinta disfrutá alabá Señor Hesus den e konsierto. Bon, e ta komprendibel? Bon. Nos ta bai tin e parti tambe di un kontinuashon di e seminario di orashon ku nos tabata tin ku tabata tremendo na SDI ku Hermana Duvits. Esaki lo bai tin un kontinuashon, esaki lo ta uní den orashon nos lo bai. E lo bai ta djadumingu. 29 di mart, di kuator di atardi pa mitar di seis. Esaki lo no ta presensial, esaki lo ta via Zoom. Bon, kimen e koude ku tur e kosnan di via Zoom ei nos pañ'é riba e flyer kaminda bo por mira ku bo por partisipá tambe den e seminario di orashon aki dia 29 di mart. Bon, nos ta bai tin un. Video ku nos ta bai wak di e grupo es e grupo chikitu Seru di Sion. Pone bon atenshon. Kiko kampaña chikí? Donde? Kampaña chikí awoki. Sí, kampaña chikí! Di 31 di mart pa 5 di april 2026, tur e dianan aki anochi. Kaya Cilantro 363 di shet'or pa och'or i 30 anochi. Ami ta Ethel Peters, orador pa e kampaña chikí. Ba tende dikon Hesus a drenta Yerusalèm riba djadumingu? Bo ke sa mas? Wak pa bo t'ei! Nos ta warda bo! Ok, e video papia pa su mes, rumannan. Kuma e grupo chikitu aki Seru di Sion ta aktivo pa nan tin nan kampaña chikitu kaminda nan bishitanan ta bini para sa mas di e Hesus aki. Anto nos ke pa rumannan tene e grupo chikitu aki den orashon mientras tantu ku nan ta bai den nan kampaña chikitu dia 31 di mart pa 5 di april. Nos ke kòrda rumannan pa tene e grupo aki den orashon. Nos tin anunsio tambe di Kongreso Disipel Kreativo, esaki ta tur aña, kaminda hóbennan, adultonan ku ke sa un tiki mas di teknologia, kon pa nos kompartí esaki, kompartí e Palabra di Dios atraves di kosnan kreativo di den teknologia. Nos ta bai tin esaki dia diesshete pa diesnuebe di yüli, kaminda nos por kuminsá inskribí. Riba e flyer tin e gastunan di kada pais, pasobra Bonaire, Aruba, Boneiru i Kòrsou ta partisipá, esaki lo bai ta na Kòrsou. Pues pa mas informashon bo ta djis wak e flyer pa bo sa ki dia ta e e deadlinenan pa pa hasi e pagonan i pa prepará pa e Kongreso Disipel Kreativo. I nos lo bai tin nos último anunsio ku nos lider di salú. Nos lider di salú ta bai duna nos último anunsio pa nos por kuminsá prepará pa nos por sali. Bon dia rumannan. Dia shete di aprel ta Dia Mundial di Salú. Anto relashoná ku esei nos tin ku hasi, nos tin ku hasi algu pa komunidat. Anto e ora dia sinku di aprel nos ta bai duna un lès di balchinan vegetal pa komunidat. Dus e lès aki ta bai ta speshal pa bishitanan. Anto si rumannan tin un bishita òf ora nos sali awor aki, ya nos tin e karchinan kaba, ami i ruman Esther tin e karchinan, anto e ora nos por wak ken ta interesá, pero e karchi mester wòrdu yená i bini bèk pa nos por inskribí e persona su nòmber, pa nos por konta ku sigur e persona t'ei. Dus, kada ruman poña un karchi, esnan ku ta interesá, pasobra eigenlijk nos tin te kuarenta karchi. Nos por buska un hende den nos rumannan den e bisitanan ku nos tin kustumber di duna buki, nos por wak ken ta interesá pa tuma lès di balchinan vegetal dia sinku aki na iglesia den Youth Building. Bon rumannan, danki pa esei. Nos ta gradisé lider di salud tambe ku ta apoyá nos den esaki. Laga nos sostené nos departamentonan kaminda nos aki ratu ora nos kaba por pasa serka lider Irene i hermana Esther pa tuma e karchinan pa parti. Bon, den momentonan aki nos ta bai pa nos lider di publikashon kaminda ta bai splika nos kon nos ta bai repartí pa nos por sali i parti e bukinan. Julia, Hermananan, danki bunita. Un cambio, no ta berdad mi rumannan? Un cambio grandi ora cu nos hobennan join. Nos forsanan ta cu nos, nos ta mira cambio. Wak, decor, tur sorte cos, no ta berdad? Ok, awe mainta laga mi bamba nos cabes pa nos haci un oracion, mi ruman. Nos Tata cu ta na cielo, Señor, nos ta gradici bo. Danki un bia mas pa bo gracia, danki pa bo amor, danki Señor pa bo a provee pa locual cu nos tin awe pa nos por bay duna pafo, Señor. Duna nos e forsa, duna nos e balor, Señor, pa nos por tuma e bukinan aki den nos man, e simianan aki, Señor, pa nos por bay y planta, o Tata. Señor, ora cu nos planta, nos ke cosecha. P'esey nos ta bay cu fe. Abo bay nos dilanti, Señor, nos bo tras. Nos ta pidi bo den e dushi nomber di Cristo Jesus. Awe mainta, mi rumannan, pa nos haci cos cortico. Mi rumannan, nos ta bai kompartí. Mira, e buki aki, e ta papia pa su mes. E ta simpel, Métodonan di Kristu. E tin den dje. Si bo no a haña e tempu pa bo por a lesa e buki ki, pasa dor di dje, a lo ménos djis wak patras. Ora bo ta bai, promé ku bo duna e hende si bo ta bai kòmbersá kuné. Ya, bo ta djis lesa e parti ei. E buki aki ta masha simpel, ma Evangelio, Método di Cristo e ta. Pakiko nos ta bai kompartí e buki aki? Pasobra e mundu ta den nesesidat. Ken nos ta bai duna buki aki na nan? Hendenan ku ta sufri, hendenan den nesesidat, hendenan konfundí. P'esei nos ta bai hiba e buki aki. E no ta simplemente un buki, mi rumannan, ta un simia. Nos ta bai pa nos planta. Bon, ke men di awe mainta bai ku fe, bai ku esaki. Awe mainta, mi rumannan, den e bario aki nos ta bai, anto mi a pone algun kosnan den mi ta yama lider Maya. Maya, unda ta? Entei? Maya, bini pa bo tuma bo parti, pasobra Maya bini atras i mi bisa mi, eh-eh-eh-eh. Anto, ora ku e bisa mi, eh-eh-eh-eh, ta bai mesora. Wak, Maya ta ya e grupo dos, mi rumannan mi ta hasiendo grupo dos, pa ya bo sa no bai den su área mes. Esei ta Watakeli, Kokolodé, etcetera, etcetera, e bandanan, e banda ta ku su hóbennan pa nos bai. Awor mi ta menshoná e partinan. Tendé mi bon, mi rumannan. Si bo tin hendenan spesífiko ku bo ke bai serka dje, bo tin mag di bai. Pero por fabor, kumpli ku nos tambe den e kayanan ku nos ta pidi. Ku nos por a lanta para, asina nos por bai den un palabra di oracion awe mehinta ku gradisimentu. Nos Tata ku ta na shelu, Señor ku bo nòmber sea santifiká. Awe mehinta, Señor, un bia mas nos no tin boka pa gradisí bo, Señor Dios, kon e palabra a bai. Meskos ku bo sierva a bisa, el a mira e pampelnan ta bula bai, bo palabra ta yegando, Señor. Permití pa kada hende ku a risibí e buki ki i kada kas ku a risibí e buki ki, ku e buki ki por kai en bèrdat manera un tesoro den nan kurason, asina ku nan por buska e doño di tesoro kual ta Kristu Hesus. Bendishoná henter e kongregashon aki, Señor, ku a Konhuntamente a uni, asina Señor por a sali i bay hasi e trabou ku abo a manda nos pa bay hasi. Bendishoná nos, keda ku nos, kompañá nos i laga, Señor, e simia ku a wòrdu plantá awe meinta por a wòrdu plantá den e tera fértil. E tera, Señor, ku e simia por haña su awa, asina, Señor, ku e simia por krese i pa final Kada un por bira un planchi nobo den Cristo Hesus. Señor Dios, nos ta bay dispidi, trece nos bek na un otro ocasion. Pero, Señor, nos ta roga bo, nos ta pidi bo ke e mesun Spiritu, Tata, ku bo a uni e iglesia aki awe meinta pa bay reparti bo palabra, nos ta pidi bo for di awor akinan pa ban ku nos tambe awe tardi kuator. Ta huntu ku nos manera bo a bisa Lo bo ta huntu ku nos tur dia te na fin di mundu. Keda ku nos, Señor, nos ta roga, nos ta pidi, huntu ku pordon di piká den nòmber di Kristu Hesus. Amen.